af öllu hjarta. Þrjú mislit hús á Hverfisgötunni 2014. Af öllu hjarta. Fjóri strákar í bekknum mínum. Af öllu hjarta. Ung stúlka sem fór rósir 18 ára gömul. Ég hef velt fyrir mér hugtækinu af öllu hjarta í svolítið tíma núna og þegar ég mig rak í rogastans þá spurði vinkona mína eins og ég á gerðan til hvað henni dytt í hug þegar ég segði öllu hjarta. Hún sagði einlægni. Ég hugsaði einlægni. Ok, ég get unnið með það. Þannig að mér datt í hug öll tilfellin þar sem ég hef verið einlæg og öll tilfellin þar sem einhverjar aðrir hafa verið einlægir. Og öll tilfellin þar sem einhver aðrar hafa verið að gera eitthvað fyrir mig eða ég eitthvað fyrir einhvern annan af öllu hjarta. Af öllu hjarta. Þessu skrítið hugtak finnst þér ykkur ekki. Ég var í Amsterdam fyrir ekki svo lengu. Heimsækja bestu vinkonu mína og við fórum á Anne Frank safnið. Kannski einhver aðrir heyrt það. Á Anne Frank safninu eru margar tröppur og það var ekki frásögu færandi nema vinkonu mín með POTS. Það sem sjúkdómur það sem þú rosalega erfitt með að ganga margar tröppur. Og Anne Frank húsin eru margar tröppur. Svo við erum komin upp þriðja stigann okkar, ef maður rétt. Og við erum farnar að horfa þann fjórða og hugsa andskotin. Ok, einn enn stigin viðbót. 13 tröppur. Og þegar við ferum upp fyrstu tröppuna, ekkert mál. Trappa þrjú. Maðurinn undan mér rekur hælinn á skónum sínum undir hugun á mér. Trappa 5. Við erum farnar að anda aðeins örar, báðar tvær. Trappa 7. Þetta gengur. Svolítið af uppgötum, fólk var að horfa svolítið á okkur, farnar svolítið hægt upp tröppunar, sko. Trappa 9. Vinkunum minn grípur í stigahandriðið og þannig að stiliðið við hana. Trappa 11. Við sjáum upp yfir brúnuna á tröppunum. Trappa 12. Við hugsum ein trappa í viðbót, anskotin hafið við getum þetta. Trappa 13. Við erum komnar upp. Og það sem býður okkar er risastórt ekkert. En risastórt ekkert er alveg þess verði. Þetta tröppur. Svo, það er einlægni. Það að fara með vini sínum upp 13 tröppur, vitandi það að önnur okkar ætti einhverjum andra með þetta og geti hlaupaður upp eins og ekkert væri og hinn fann svo snill. 13 tröppur. 13 tröppur og trúandi því að við gerum ekkert annað. Þennan daginn, nefum við fara upp 13 tröppur, reyndar fjórðu stíin, en alltaf leið, 13 tröppur. Svo fyrir við og kíkjum á dagbók Önnu Frank, sem markmiðið með því að fara í Önnu Frank húsið. Þetta er svo lítið dagbók, en, jú, dagbók eitthvað síður. Og þetta er ég maður aftur orðinni englægni. Þess að englægni er það að, sagt, ok, ég hef engan áhuga Önnu Frank, ég finnst hún hundleiðileg, ég byrja að lesa dagbókininnar og ég meika það ekki. En vinkonum mín elskar hana og finnst hún æðisleg og þar leiðandi er það að labba upp 13 tröppur, 4 stiga, 13 tröppur, liðrast yfir okkur, fá sparki í hökuna, þess virði. Ég hef verið spurð, litla systir mín spurði mig daginn, Guðný, hvað einlægni? Og ég sagði, einlægni, það þessi tilfinning sem þú færð, sem litla systir mín er nýjar og gömul hefur farið í flugvél, það þessi tilfinning sem þú færð, þú færð og stígur upp í flugvél og hún kærir á stað, og þú ferð og tekur beginn út af flugbrautina og þú ert komin út af flugbrautina og þú finnur að hún er farin að gefa í og hún gefur í og hún gefur í og hún gefur í og hún gefur í og það þetta augnablik þú veist ekki alveg hvort sért í loftinu eða hvort sért ennþá í jörðinni þegar maginaður fer í hálfhring og þú ert eiginlega ekki alveg viss hvort þú viljið fara og vera áfram í flugvélinni og það er það sem ég finnst að vera englægni